leo pesenga malue au mai ai leola o au ngaru wenga mo Yesu ale mafai ora totongi le tau na fai mau ai ana le ayo au le matai na ya lo fa mai wa o ilo ai o lo e sisi la mai ana le ai le matai le ai o leo pesenga wali luseanga mo le tua ai ana le ayo a le matai na ya no pa mai wa o ilo ai o lo e sisi la mai le matai le ai no tele olo uanganga pea over ai ile tele o tangata o muli atu ya pa ala a ole atu o la fo ilava o talofa le olanga ai o fang mu ia te oe o Yesu le leo mamoe o lo tau sia o iso se mea pe tele talia e anga le pea fo ine ia Yesu tongi leo o Yesu na mai alu tala ya tu ona na suapa o au tu pe boni me for you fight out fire to wala mai manai tongi leo Yesu na mai alu tala ya tu ona na suapa o au tu pe boni me for you fight out fire to wala mai manai soe ina tula ia tango nei loa ile tsipa ia pai tau loa ia malama papa ia loa maleolanga talo pea ia Yesu aua e te fefe pe tenga tete o lo soi fua le sili ese na te wha poto ia te oe pe a tau nulo wha moe Yesu e au maoe tongi leola o Yesu na mai alua tala ia tu ona na suafa o au tu pe oni me for you fight out fire tolo ola mai manai tongi leola o Yesu na mai alua tala ia tu ona na suafa o au tu pe oni me for you fight out fire tolo ola mai manai tongi leola o Yesu na mai alua tala ia tu ona na suafa o au tu pe oni me for you fight out fire tolo ola mai manai out fire tolo ola mai manai out fire tolo ola mai manai
salamo ina ua ai paatasi malela futua talia nei leli leona talia nei leli leona walo mai onia lana ala lunga kalevaria le santa roleo lolo pa amoy ia baile nei moe e nase pau tuanga tuia nei loa lo olanga talia nei lana pa aula tanga wana o Yesu le ala ao o mai le una api mai o leli I ave oi lana si itianga talia nei leli o leola talia nei leli o leola walo fa mai oria lana ala de luna kalevaria le santa roleo lolo fa amor ia baile nei moe talia nei leli o leola talia nei leli o leola walo fa mai oria lana ala de luna kalevaria le santa roleo lolo fa amor ia baile nei moe talia nei leli o leola talia nei leli o leola walo fa mai oria lana ala de luna kalevaria le santa roleo lolo fa amor ia baile nei moe le santa roleo lolo fa amor ia baile nei moe le santa roleo lolo fa amor ia baile nei moe I will restore thee, O Lord, for thou hast lifted me up and hast not made my foes to rejoice over me. O Lord my God, I cry unto thee, and thou hast healed me and brought out my soul from grave. Thou hast kept me alive that I should never go down. I wanna thank thee, my Lord, you never leave me behind. Sing and praise all his saints of his, and give thanks at that remembrance of his holiness, and granteth but the moment in his favor in life. Weeping at night, rejoice when morning comes. In my prosperity I say, I shall never be moved. Count your many blessings, be smart, don't be a fool. Made my mountain to stand strong. Thou didst hide thy face and now was trouble, oh please don't. I cry unto thee, thou amidst application. For profit in my blood when I go down in damnation. Shall the dust praise thee, shall they declare the truth? All the living things on earth must have worshipped the truth. Hear, O Lord, and have mercy on me. Be thou my helper, and turn my mourning to dancing. Pulled off my sackcloth and girded me with gladness, so that my glory may pristine, not be in silence. In my prosperity I say, I should never be moved. Count your many blessings, be smart, don't be a fool. I will restore thee, O Lord, for thou hast
my God, I cry unto thee, and thou hast healed me and brought out my soul from grave. Thou hast kept me alive that I should never go down. I wanna thank thee, my Lord, you never leave me behind. Sing and praise all his saints of his, and give thanks at that remembrance of his holiness. Anger and guilt, but the moment in his favor in life. Weeping at night, rejoice when morning comes. In my prosperity I said, I should never be moved. Count your many blessings, be smart, don't be a fool.
o ilele lava Whaamalolo sia wale whaamaiva O Yesu alata le fio man Koe ne mamaulo tautina Na e ngā lue ai tausanga Whaamalolo sia wale whaamaiva O Yesu alata le fio
tatou whaitau whatasi mai whaitau ia. Wa mawai ia mea o na o mai ai leo le whanaunga Moapi ma le whanaunga Amoni e whatasi ma i lātou fo inisi o sa Amoni e tau mai o se whatu. O na o mai leo isi wa whai mai ai o se whatu. Wa whapea mai. O lo o mai le vao tangata e matuato a tele e tau ma oe. Mai le lai tu o le sami, mai suria, whauta foi, o i ha seso tā mara i lātou, o e no kati lea. O na matau ai leo i o se whatu, o ia wha malosi ai e sa ili a Iova. Ma ua tala ina e ia le ana pongi, ia iuta uma. O i o se whatu le ta ua mai i peona, ta ua mai mta upu e sfurma le iwa. O le tupu na o le malo sa iuta. Ia matau le fo Israelu le na vai se fulu i tu malo, lesi i tu ainga, lesi i whaingoa ia Israelu. Ai whaingoa ia Peniamina ma le vaenga le o sa iuta, sta mai nu ulava. Au le la ua tupu ai le tangata le ingoa ia Iosefatu. Le la ia mai el tato mata upu nea fiafi le lua le no fo inga tupu o lona mata upu e lua sfulu. O le la fe mai le fionga ale atua. Ua mawai ia mea. Maana ia le no fo inga Iosefatu. Maana ia fo ile malo. Le ia se me o fa le tonu. Aite, fe mai ua mai tangata tau mai a Iosefatu. E i tangata la e camp, la e tola wapi o italane o enokati. Na e fia o mai e tau ma oe. E tau mai malo. E lenka mai malo. Moapi, Amoni, ma le malo ngai ngoi a Seira. Ia, o le makua ke kele o malo ge whakuskusa ma le malo le tupu ai o se fatu. Winti si malo. Ai o ka okangi vai ngā au le wa camp mai. Ai whai mai la le tala le fionga le tua. Wo mai tangata tau mai ai o se fatu. Whai mai e iai tangata lai o mai e tau ma oe. O la e whai maanga ia le malo o i o se whaku ia le o fia kau, e le o fia solia fua sesi ma fia pala fua sesi, la e whai langa ia malo. Ai whai mai e iai tangata e o mai e tau ma oe. O le vaenga mua tatou mawhtanga talo te whairoi a te o le pōni. Pea ke ami o le lei, pea ke ami o le anga. E iai a kangaka ke e ia oe. Po e ngalue whai ma le wha maongi ma le fia. E iai a me ingo o fili, vai watasi fili. E iai ia fili o le ngaluenga. E iai a tangata e feitai ia oe kusapa o lo wa me o le lei, o mangkua o i savai le si ponga o savali ko le vai fale nga o ke alwe asi le si ainga le po. Le so mori wila o savali valia. O ke ia ku savali ko. Maka le o silipa le ke se ai. O ke ia le akiro vai. Olo se ma ingio akiro. Kiki va pe nga akio kikinga va pe melbe. So le va kunga. A o la kunga le fale nga o ke savali. Wa le anga lo vai wo la kolo. Kusa o le mea ainga o lo makwa fo le vavel me la ko so ainga ku o lo vai la ko kolo la kolo wifo mo le ulu mo lo vai o la kulo le falo la ainga ele ai masa o mea le anga o ke ia ke mo kolo pengo o walu ke TTF mengo tutu fa malama po le TTP fa ingo le tutu paipa tutu fa malama ke lo pe ko ke lo ngi ia pia menga o mako yo sa vai e mengo TTF lo ingo tutu fa malama TTP tutu paipa. O ke le ialu lau ke TTP po te TTF. O a unga walu le falo le ainga ngau ke ai ke ua ua ilo vai le ako lo. Ola, so wha rongo o soli. Le ai masa umele anga nga whai le ako lo anga lo sa vali fia uia o te loto mama. O lai whai le ngaluenga le atua, sila fia le atua lo fia le ngaluenga. Ai ufa le anga lo vai le ako lo. Ola mea nga whai nga makwa kikinga. Praise the Lord. E ke ilo, whala me lave leo le kaluega. E ke ipe a u o se a koro. Langa ia me ingo o ato loa, veva te si ato loa. A o whai la koro, la menge unga ilo vai, me vele ato loa, o si a uaka lengi nga le ka ngaka. Mas tato popo e vi i ai le li i ne fiafi. Langa
e alu fo i ngaluenga le tua, pe ke alu fo i le menga ke ngalue pe le fionga le lipa le mia, o la e maa ngai e o longa mafau maseki, ai ka kaua ngai e ngia koroa. Alongo inga lala mga o kape uma koroa e whawhele o lang. E langa iei fo leanga o koroa i e o ai me o isi monga, a o lea koroa langa, e ai o e kinga, e aua ke koe soria se a koroa. Praise the Lord. O mela le ua o ngeria malo sa uta. Fa me ua o mai le tala. O lea ua mai el vaenga mo api. E whaasanga tau mai a te itatou. O me foi leo ki whailoia ke o lingei po. E iei lo fili. E le whapea a le leia o mea ngai whai. O ngā fia uba mai leo tangata i a te. O e sa kaunga fia mo api. A moni. Ma ila tau ia o leo kura. E me se kupu e le lei ke le ingoi a Iosefak. E le lei. A leo mai e kau mai ia. Amene. Amene. Ia e iloa. E iei le fili. O le ingoa sakangi. Whamai o le e te mai. He's the accuser of the brethren. O ia nga ke kaukuai. O ia nga ke whaaleanga mai. O ia le ke e mai. Pea pese fo le ka whakwe Samoa whamai. O le ita mai. Lo uanga. E iei le ka ngaka ika mai a oe. Ai ora ke me i fua fa marka le fionga le tu kala kavika mai aua e te fa meo ona oe a mio leanga e lua la me o roa ku salava pe ke a mio lele ku salava pe ke fia ileli ale u o sa koro ku sa foi pe ke sa vali le malama e ke se o va peloi o fili la le o koro a le sila me ke le prepare i po kele saungi o walu le si oki ngai ko sa ma ko muli ko ka vale le e avele oki ma ko kule ulai ku sa le la ku lo ka vale o le alu le ka vale me mukia a wo so ile si ku le ile o wala le mo me va ke kele i lunga me pengi va lima le la wala ku ka vale pakai ala ke masau ko mo of mangai ya mo pelaui sa vale ko fafo pa pela walu la ngofo mo le ainga ko kongu le ave le hoki kongu le fale la e ngofo mo le ke fia la kulanga e fo si mo mo le fia fai la o sa vale ko fafo nga ku ka vale ka pogin fa o sa vale sa ko ke ia ke oso fa pe ma ka le va lima le makua susu pengi pangi keke ko nga palu la ke oso como lo saula waru oi lo vai o makuai leanga lo vai o le lo pora lo bela fai anga yese ngai fi o kipinga lo vai awa mangongi fongile mea ya o le la aru va pe o le me ko nga fai ko nga mele lo walu le se me se paipa me se fa simboli o la agora yo la va tule ka la mo ia ke lo me o le songa o le lo pe fier ko wa songi ki o mo masalo ka le pe ai se fala i ma mo o le la o lo nga le o la e la le vai ai la mais kamanga mafanga o le nga uro vai la koro ma ko ile nga faia aya ola o musu ila le ngaluenga le o vala winga ya oleli fa merka le fionga le tua o mai kala ia Iosefaku fa mai wo ye tangata ia mai e fa sanga tau mai ole melo ke fia ka ia ke o le pongi kusalava ke pe ke amio le lei pe ke savali fo le malama e ia ia ke milanga le lamma i si kamanga ia ia fa inga haleluya e manga ia ka kusawinga ngipo langa o iskanga ka laiva pe o ke leka kai o afainga leka kai o fale kong ai ia kai mi ke sasi ngai afainga ila ia mela ngai ia Iosefatu ele va penga ke Iosefatu va mai lan me o fai Iosefatu va mai onga sa ile o Iosefatu ile tua o mai ke ile fefe o mai ke ile maka o mai fa fika uli o tatu olanga o me o mai le fefe o mai mata ai fa ftai nei toa pe fa ftai nei tupu o le mea ngai faia ngai sa ili le tu e iskanga ka o mai fa fika uli wo so kel fong you don't seek the throne
you seek the phone. O mai whaafika auli o ka kowalanga. O isi ka ngaka o solo makua elesi kamanganga ma ongai oi Amerika. Ia le ila leo ma ngofo ai lengi kusao e whale laval se lengi. Ia aiela lo makua ngai alofa ia maua. Lo makua la lewa kausia le kale sia lonko rua umaliu. A umala ia loku la sa. Famele o kala lo makua teo. Ia o maseu. Teo uso ngai e wa ia le fale. Vai se me o ia pusa aisa. Ia maol pusa aisa si lo makua. Makua avange uma mayangi me o ia kukongul pusa aisa lo makua. Ele aima se avango kua ia wao. Kanga ka fia ola nga kai mianga le la ume lo makua. O lo matua la le. Walo fa lo makua ia maua. Sia mea sa lo makua mai ngai kupe. Fia lava le ali. Lo matua le wa fai mafa manu yanga. Ake wa ole siaso. O la unga la uola le. O kanga ka sa mai kukuila. Se kanga. La unga la le li le loko. A ole ngofo ilalo. A fe merka la unga la kama. Yo tau fatua toa ile toa. Le kale si ae. Yo tau fatua toa ile toa. Alala ngofo il kama lo makuole o kafa e mai tau. Fai valila uka la kama fakpea. Sa kaunga ua fai mai yo tau fatua toa ile toa. E fakpea mai yo tau fatua toa lo matua. O ke vai ko vo ir ka ko wa fiel geipo ma lo lava ai vai fo por asa u benga ka u fa u mai sipale mia I ke vo wala ko le fale ai fa kapanga yo le Samoa fa ku ile atua ai o le fa ku le kangaka silinga fa merka la kus pa sili le malai o tangata e fa tu le tangata ma so po vi ai leli ele I whātua I o se whatu I tangata. Ki ngāngo ko kele ka ngaka ia wa mai e whekau I mo I o se whatu. A merka la kuspa ia. O na mata ua I leo I o se whatu. Ma sa ili I le atua. Wha mai le upo le kuspa ia. Le maa ngai le upo le kuspa ia. Mai outou sa ili a Iova. Manu o mawhai o na maua o ia. A e sa ili na ileli. Wha merka la Amerika. Ia e whalatalata I a Iova. Ona whaalatalata mai leo Iova ia te oi. A tātou whaalatalata I le atua, e whaalatalata mai le atua ia te tātou. Aia e sa iri fo I meo leo langa ngei, e ke maua. Ai ve melka la kuspa ia. Ioutou sa ili a Iova manu o mawhai o na maua o ia. Fa mele upo Yesu au ia ili laulangi nei. Ioutou mua I sa ili le malo le atua mana na ami o tonu. Ona whau popo leo ia mea uma ia te outou. Ora kele io ka kou o yengi. E ese menga sa ili ai. E fe mai le fionga le tua sa ili le tua. Ai ese menga ka ko sa ili ai. O isi ka ngaka mai se sa ili mo se manguia ma ko ainga nga ko ele fai. O le se o kamanga nga onga la kuspa ia. Ele fialu e fai au e fe mai. Se yalu mo e fai longa ainga. Se mau ku mo la ainga se kelen kupe longa ainga. Alu ele nga luenga le tua. Ele fa pe nga le fionga le tua. Aper amo ele ia lu mo e fa mai so walu mo le tu sa ili se me e fa ele fe au mala ngaluenga e mele ko per amo halu margala kuspa ia halu per amo ona fa manuia le tu ia te o kako e manga o ia fa manuia mo le tu on kako wo ile le tu fa kali se o manuia mo on o walu le ai e ke alu fa pe ngaia ale va enga le tu e fa e o le fa manuia a e alu o waru I Amerika o ngofo ai o sau I Hawaii a ke o famile ko o sau savai o waru savai o ke sau savai e famile anko o fala lili o mafkau I airport ma jo e mo I la lo savai fo ai ma so le o kangaka uma la ai lunga li a o la ai lalo yo sale luo ako ga lo woki Ake lo fa befe ke la ai lalo e ngo saulo I ia ngale vili mai se ka makiva mai se me ka ke ola langa foi ela ai me fa beile tua e ke manguia o ka ko e fa pe e fa kali mo oles ka ngaka la o leva nga vala au le tua le va kali langa la ke manga o ia manguia mo ai fa merka la kuspa ia alu ona o fa manui ai le ia te oi fa mele o po Yesu youtou sa ili mo le malo le tua malana hami o tonu ona muli le kiliva a mau lo koa
Sa ili mua le malo le atua. Muri ele kiliva a mau yokoa. Ai leo lo walu mua sa ili me le kingo. Nga ke lele le kingo. Ai miki le anganga. E ke fiu la. Mai sa popo e vi i ai leli. Al mengang fai Yosefat. Mai o sa ili Yosefatu ya Yova. Ese le manga ia o le mele o le sa ili. Wa e sa ili ya Yova. E ke maua. E fe melka la kuspa i el whenga fōu. A e sa ili le lololangi. E ke le maua. Pe ke le au vaalele. Pe ke le au fale oloa. Pe ke le au kupe. Alu lai va alka ngaka silinga miliongea. Koe fiangi ka la e malie. E le malie. Kusa pe luas full pasi. Ki nganga yesi o ngauso le se pasi. E le kai mamuli e pasi. Aisia. Langa le fa mai Yesu sa ili mai sa ili mua le malo le atua. Fa upopo ai le o ia mea uma ia te outou. Haleluya. Haleluya. Alela fa mai kala le kuspa ia ua sa ili Yosefatu ia Yova. A e sa ili ia Yova mo lo lota atoa. E te maua. A e maua fo Yova. Ua e maua mea uma. Mai se upopo e vi ia i leli. Mea langa fai e Yosefatu. Ako fonte talo le neipo. Ele isa ili Yosefatu i se malosi. Ele isa iti ili sesi malo e fetaui ma le nuu lea. Ai na wha maulalo. O le upu ngai ai mai wha maulalo. O le mele manga ia i kere ka kua kungu Samoa. Faalongo i matua i aso ia mai tātou wha maulalo i le atua i le tatalo. E mua le wha maulalo. Langa o le tangata tatalo. O le tangata wha maulalo. A e wha maulalo i le atua. E wha fofonga le atua i le langa. Faalongo ia Yosefatu. Ina ua o mai le fili. E le kai mawhai e longa malosi. E wha meua wha poto Yosefatu le nuu o sai uta. Tangata umamau maia. Whai atu Yosefatu vai. Kako wha maulalo i le atua le tatalo. Tātou sa ili le atua. Kero e Samoa. A kako wha maulalo i le atua. E wha fofonga le atua i le langa. E tali le atua i a tātou talo sanga. E eisi atu nuu na amata i le wha maulalo. Ala ua whai i le poto o le tangata. Ua run malo, ua whai le atu nuu i le poto o le tangata. Ai whamerika la kuspa ia. O le poto o le tangata. O le valea ngai lumo le atua. Haleluya. O le atua na te sila fia mea uma. O le atua o lo o sila fia mea uma na te mawhaia so se mea e iai so se mea. Mea langanga wala au loio se faku le ngu o mai, fa me ua mai le ngu fa maulalo, fa mai lor kakalo io se fatu. Le atua, io vai. O oe o le atua e a fio i le langi. Kako kakalo. Fanga sa o kako kakalo. O isi kangaka o Faalogologo aso ia o le kiki o Faalogologo le kakalo lo brother-in-law malongo o lua. E ka o alongo o lua e whai al kakalo ale pa o ia i vaveao. Ia e whaamanuia i a la au, ia e whaamanuia i a whanguwai, ia e whaamanuia i a keuila, ia e whaamanuia i a iepaepae, ia e whaamanuia i a speaker, ia e whaamanuia i a ngofoa, ia e whaamanuia. E lau mai ngō kangaka lau, o whapeso kia ki ofo fo i lea kua, e le ingi la ngō, o lesi kangaka, ia e whaamanuia i a ai, pe o le kala lesi senga ngō whaalongo i meo kakala. Whaamaile kala le senga, pau lea mea o kele fia whai ka vingi i lea kua. Kuli le kua mangongo, kuli le kua apolima, kuli le kua savai, kuli le kua ngiusila. Fia whai ka vingi kele o kou le kua. O lesi ko inga kakalo, e manga ia. A ua whai mai ia kala kuspai, se a ua le kau ku i upu. Ko inga kakalo vo ie, nga onga whaakau nguu. Se whaapea ile tua ai o amanga ia, ai leima se loko. E lesi whale kua nga o lesi whai au mako kakalo, whaalongo kua le kakalo. Le tua, whawhitai. Ko inga ka kalo whape, e leise emphasis, e leise whape le tua o oe o le tua manu malo, a mei le tua, whawhitai le manias, i ia oe. Hallelujah, praise the Lord. O risi ka ai vai pe akalago yo vai kalago ngal pal biele nga sau ge le kiolo ka e fa bai e va ku ko ka se lau milionga ma le kaulu popo e kas
E se lau milionga e oso koe mele. Ko lai whao ngalo nga mawhau le whainga wā koe loa penga ke mau e se lau milionga. A le kaulua popo e mau e ngai ka ngaka ia. Mea la ngai ngoa ia le whao ngā le whai ai anga kala. Au isi ka ngaka. Amen, amen, amen. Hallelujah. O le isi ka ngaka kakalo whaamanguia ia pai, whaamanguia ia la whai, oso ngea ia le iai, oso ngea, you know, anga ko inga kakalo whapenga. Anga o fo le tua ka wa kape. Ai va longo le kakalo tangata o le e iai le nganga sa ili le to mai le tua. O oe o le atua o le langi. Ma ko onga mariska kanga ngoia engile sa mai saka puala. Pe e fale kongul ma fofau. La ku kuila o ia la onku spaia. Ya o la kofi ku falo el cavale. A walu el cavale. E oso merga ka pe fale kongul ma fofau. Ai ka me ka mikela. Sele nga la ku la kama. Ko le sima ye. Ale ngora ka fa ngora ya o kama kifi au kifi la vale. Ai ke o sa ka ka la un ele sia songa. Ai fa la la un fa mai. Velosa o lo fa tua. Moi Yesu leva. Ala e fika ngisi solo la uso. Anga o unga o ye le songa. Ia la ku foi a ia o moi kalango Yesu. Le ai ma se bela fiki vale e fu. Ole la welcome. Vai. Mele ku fa ku ke ko. Velosa o lo fa tua. Ve lo fa ku ka ko fiel geipo. Fai sa o lo ka kalo. A fe o ki ngalo mangava le atua fa malololo mangava. Ai le ole ki ngalo mangava fa tai le atua a mata mai sau ai fale alu po lo wanga le lei. Pike fie Faalogologo o i leo i au kakalo. Ai Faalogologo kakala ka ia le fa me kus pa ia e popu ke roe o kakalo popu o le manga ia. O fie ke le fa me kakalo popu. Maua o skuli mangu Yesu alofa mai. Maua o skuli mangu ia wa i leske minga. O kamalo konga sa fai fe au le assembly. E saula la onkus pa ia le fai. A ke wa saule ponga. O kamalo e ke le konga sa va ko le loku paha i konga awala ko ia wa i wa su yele loku. Fai fe au le loku assembly. A ke wa saule kamalo nga lo fale. Ile asonga fa mai jo. Wa o le ko fia fai fe au le assembly of God. Fa ko ya wa ule ko fia fa au le assembly of God la ave ese o credential a walu fa ma vai o le superintendent o le kai ha wo ngo ya Sahara o le o sapangi o le lo fa ma vai mengele le kama lo ko a o le o ke le lo por la o kali la fa ye o le la ambengeli fa pe o ka fio la e le la fa mai la fa ma vai nga fa mai ka ele o se kai praise the Lord ye lo la kaminga fanga sa o lo ka kalo le lang me ko inga ka kalo pupu Yesu alofa mai o ke le iso poko e me se kali o ke kali el fefe o konga le ava le faingo fiel ka kalo Yesu help me ko inga kalo foi pengi a u fanga le lang Lord Jesus help me ke le ka mi fa penga o ke bala awa kula Yesu e so songi bai ale la fa kali le konga por ala o kali avalele ma ngai o kali Yesu o fa sanga kwa mai lo Yesu kali mai o sile kula konga o inga wala winga o e ali i John fa mai John nga wala au e ia Sahara kai o assembly of God nga luenga le tu mai le ai fa ku nga wala au o assembly of God e ki sau ki fai au mai le ai fa ku John o ke le wala winga fo i oe a o lang wala winga oe Amerikali John o Yesu o fa ai ia fala ia Yesu o musu e o ke fa me ke lang ke le wala winga oe praise the Lord iro le konga ko kuri le kai binga ma ka kalo fa maulalo mo ka kalo ko foi fa maulalo langa e ke lo e wala au ia Yesu e kali mai fa mai Yesu a ko wala au mai o nga o kali ko ile ia te auto o isi o ka ko fa umi fa alau ke kele kami o le ka kalo ai fa isa o ia Yesu o le kele o ka kalo pu fa penga o se fe ia Yesu o le ma ngai e o le olanga Kerisiano mai so popo e vi ia ile fa mai wa
Wala au e o se fatu le nuu ine i o mai e sa ili a te pau le kako la unga ngai po e le umi se la unga ka fia kalangoa i a te oe a o loo so i fua le atua o mea i o mai le malo sa i uta e le nka mai mea a le mea lenga fai i o se fatu o le sa ili i a Iova ina ua umana sa ili o na talo lea le simpo i o lang kakalo o loo a fio oi le langi e le ai se atua e pei o oi. E ke loa, a fai e ke le atua ngā ke malama i ai. Ma e whaalangi le atua. O longa finga ngalo ngā ma le atua na le tatua, e ke le atua. Ai ala i ki ale akua i lou mangaku. E ke le malama i le akua. E le ke le fo i le atua. E le se o kamanga mako ulima mako a onga whakasi. O mako ulima la a whaile kakalo la alu e la unga. Ai whakawhai o le kakalo. Ai whamere kakalo le li. Le atua o aua o se alisi e ngau le apa au o au ua na o se anufe au te ole atu i ate oe i e whau mai la ua ona o au o se alisi e ngau le apa au o le anufe la wa uia e fiu le atua ke le ma le akuanga ke mawhaia so se mea e kau mawhai le tua i ngā tangata na alae la ikiki ai e longa manga whawhenga e whamai o le angufe o oira kangaka ngā whaia le atua i lona whatusa Hallelujah whamai le kala kuspai o le tangata na whaia le atua o le pale ali i o ana ngā luenga ngā whai o le atua is the very best ale o lo walu whai le kua o au o le alisi e le i apa au Vai au kamai ang o spai mai o le whanua. O mai mai o kākou. Pei a kākou ngise. Ia amole ses ka mai me whapea. A mai kākou. Pei a kākou ngise. A e mangakua o le se. E fiua e kangole tu e whaianga whamanguianga mo oe. A e whai mai a o le se. E ke okia o e se. Ska mai mea. Vai fo le kama lole lengo ia. Mefi po seka lea kali o Ionatana. Nga iloa ngakanga. O le pipili. A mai lo le ilu mo le kupu, ka vika. Wa mai ka vika. Mefi po seka, ka luailo ka maa i o ngakanga. Nga whain maa whea ngai ngā. O le awanga le leia ke so se mea ke mga o ai, o le au whaia mo oe. O le mai a ke au ngā au whaia le mo oe. E ke lo le kala me po seka. O au o le mai le make. I am a dead dog. Ke lo le umale o langa o mefi po seka, ele i wala au le kupu e maisa nga whale, ele i wala au le kupu e maisa nga mea, le ai masa mea. Ma fua maisa, langa wangofo sa kangi ma kuu lalo wha mai o oe o kangaka le kaulia. E waris kangaka le ngofo mai nge ki nganga kele wha manguyanga le atua, maisa waua ai, o le alise le ngi apa au. E le kaulia, a e mangakua e ke le kaulia, e fiu le akua e sa ungi anga me mangaia mo oe. Ai a whai ke le karikongu, o oe o le pale alii o ngā luenga le atua. Hallelujah! E ke savali malo o iei le nganga o le atua. Ke roka ika ia. Le kele, le ainga whale lei. E le ipikinga ka ika se aula ka pi. Aso ka la ikiki ka mo ase ipiki ia ka ika i foa. O le ave vahi ala ka ika. Kasi ala songa ula ko le apia park number 1 o whape sau i avele, whape mako ngu aio. Ai le iloa, ke le ila kapia nga le 3rd grade o sauro i avele. O woso le ula kapia mako ngu unka alo i apia ma le number 1 ma lie. O woso kuro i ai whapea. Se i palafo i kabe kua nga i wai le iloa o ke le i ka ano. O woso mai lo ai whape le coach. Oso il flanka, o sauro il flanka. O kuhoi no. A nga maua le poro whapea la umbo kungua kuala i. Ai makauria, o ue palau. Ka kalo i lea kua se e maingi vae kele vavave se o kakamo e ai. Ai whapea le kua le ai. Ua lava lo ua lofa tu noa. O ke oso kula ma le polo lo umangaku o le sikoa mo i al mele mo makoa mau le polo. Whapea side step. O walu la balako ai makaulia la o makua palau le ka faia oso mai le afa mali fa singa a vildu ora ye se tu le ulu ka malo lo faka o kalianga la si au ku la ko ngofo ku fa pe makanga ke le ko o pula fa o baka va pe o ke le ko ia yo ko i va ba lo o walu lo makua ke le ko o ngame o la kapiki Mai sa po e vi i ai le li.
Hallelujah. Ai le whapela wa o le kaimingi o whapela ngai le la wa o tō ia. Awa uia na o le alisia le ni apa. No, ke lo kaimingi. Oka so fia i le tua. Wa o le lola kapi. Ia leo ke ilo kaukala. Aso ia ke le ilo foi kaukala e kaustara. Fekele. O ke luka. Ke leka ka fia fekau iskanga kalanga ele langa au kaukala e pe ai ke lola kaimingi. Au ia. Ku mai na se mai ki ngai vai. Langa la ele o au e onga o le atua. Te lo le atua na faia tātou. O le pale ali i tātou o ngā luenga le atua. Ai le whapea, mai le avangongo whapea langa o ke lei le la kapi. No. O le ei mea iwa mai le atua te ngalu e mo ia. Ngā whai ei mea ngau avatu e le atua ia te oe. A mai sa patse vi i ai le li. Ai alu ngai po, ua iloa. O le atua le tātou te talo iei. O le atua te le. O le atua e o mea umalawa wharonga tala i o se fatu. E le ai se kangaka e kusa ma oe. E le ai se kangaka e kua koe whawhe kaui oe. Le atua e pule au oe i atu nuu umo le larolangi. Po le ale ke kelo le fili a e loa e oe le atua. Le ai se mela e whewhe ai fua. Hallelujah. Hallelujah. Ua whawhafonga le atua. O tu ina atu i le atua mai le atua na oe a o oe toa tasi. E la ikiki le kungu le e kupu i o se faku. A le e la vela nga kakalo le kungu ako. E le si kama i whai aua ngai whailanga radio program. E le whapea mai good morning my country. Mai good morning world. Whakalofa ku le lalolangi. Mo le tangata lai ke le longa i loa o le atua. Kero o oe o kangaka nga whai e le atua i lona whaatusa. Le se mea la e kaulafi e fua. A koule mai savai. Hallelujah. Vai Faalogologo al pese ke ngiki savai. That's from Savai. Let's get a pia. Malaysia upo vi i ai leli. El memo muli ke fia kalangoia ke oile kakalo Yosefatu. Fa mai le kakalo Yosefatu. Le tua. Ua mātou le iloa se me fai. Ma ngai e le point lea. A e alu i le tua. A ua le whaalia lo poko i le tua. La wai kia le tua fai le i vai le kakalo al tangata. Mai le tua. Ua mātou le iloa se me ua fai. E leo le malosi, e leo le fita. Fa mai tala a le fionga le tua tusi salamo. Ia e whaatua ia iova malou loto atoa. Ai aua e te whaalango i lou lava tamai. E to olua to inga tangata le i ola i leo langa le temi nei. Those that depend on their self-efforts and those that depend on Christ. Fa mai o te mawhaia mea uma i le whaamalosi mai o keriso ia tea. Lesi to inga tangata. O lai mi mika ia ia ngā mea ua whai. Mai paulo, e le ona o ngā luenga ina ne mita se tas. A waalanga manguia kako, ona o le alofa tu noa o le tua. O le sila ka ngaka lai whea lua ia makau amo, wha apea ka ika. A le lo lai mangakua ia o ngā mea ua whai. So le kako waku ngu uli ngeipo. Faalongo le kala Iosefa. Ua mātou le iloa se me whai. O isi kai mi a fai meskan ka va penga pe ka keika. Ea. Ke le se me fai. Ke lo me ngai. Ko inga leo ngai esel fia e o le tua. I don't know what to do. Praise the Lord. Ke lo kele kangaka. Wa kele me ke iloa. Mo ova poko oi. Wa ova aikia. Kau le mea o so mai kua koe. Kango le si aikia. O so aku le mea. Ma ngai e lo whalongo. Nga leo ngo whalongo. So aku le kala le fionga le palmia. Ang Faalogologo lisang kala nga fai mai. Le up mai wale ai ngia ai kia. Ai fai mai le kala. Ang ka ika le ngia ai kia. Ai ole kua. E honga ai kia. Mai ngo wole kua i le kua mai ang singa ai kia nga se kasi po se lua. Se iruana ele malo si awaenga le. Ai fa pele kua le olangi ai kia le kua. Ai vai le menga ngai ma ngumi e lo mafau. O lo ko mo fai fo e fika ai kia. Ai kai ngangela fa pe me kele lo se me fa pe la valea. Lesi aso ngau ke la ngo yo lesi e kale si nga e lesi kamanga e insingia palafu fo le lo fa nga masing.
Ale fai mako Bible study wa uma fai mel vesile le seli fa mai afa fai fakali kambole so walo su le fale wa usaule mele kali lo vesili ai mako le fale fai me ai so mel kali me ke wa ule fa ngo lo kali leng fa ngir fasa aja mai langor ko malo le ngo roku ya so ye ngo ya yesele so le Bible answer man so se fesilia e kali ako fa longo le fai au fa ku sile me ke le ro kali sa kawa kom fai pe fai se kali au fa al melanga ya fai ngai fo ko ke mafo wai vai il palmi ya fai ngai fo le nga mafo fo pe fa me fesili ino pe le lileng fesili la mela fai le pe mai hoe fa kong fa u ngingi ko pe amale ho kanga fa pe ko ai la lafa ya como foi fica lele e que ngale langa for wa les kanga kale kaele langa saula ia melanga fesilia ko ala e okie wa umal mak versama ngai a saula se kama nga filma ko fongo vai pasta a faila ki fialu amerika la melek kala ka ko fengai fok a sali la kala for fengai nga nga wa amerika ko sa o va pero we ai longa ka ele fa maong ile fa ingol farsa ale ngi la sauli ngi kong wala anga wa ula fa fa le fia mamapo wala lei e te rol mena te fai mai ai te rol fa fa ngi ngale no mena tango la ko pa a fai le to te mena oi for to farsa le nga wa ula fa ngi ngano ya tu te mali i ai ya vai le me ia nga makanga ya alu e fuola ia ole praise the Lord. O le wha mamafa fua le o langa ia. E ke vai lele o aso ai o ka maku e vai palme pole se furu ka usanga o kuanga. Maku aku kongolonga ofisa. E leo ki le whai e o ki kiro ku ionga maka. So le e mu mai maka o ka malo. O wha pea pe e sanga poku e alu e moe e le pressure voi lele lalo langi. A wā foi saulea ka ngaka. Singa mea ngase, singa mea saulea. Ia o le maku ke aku foi maku maku fe usa le alme ko o mai o maku la ko fal maku miki na kofi le si e fai el fakulima la wa fionga kofi le si fa ko fai le si fai vi inga ko inga vai a vi fa kai unga luenga ia o le si la fai le mo me fa rupenga a wa ula o le ye le kusi e va ko le fi fa calma ko paka ko le ho wa ula lengo fo merkus as e fai mo ia mela venga le ai uma ele ai ma se menga fai nga fa pe me alo e ka woso vela ko iga ga fai la wa fio anga fa meia o le almen ko wo mai ai Solo muli mapavai vai fa amanino mai la uva ai ona o ilo alea o lo fa amao leali ia o ai mai leali ia o ai mai tu mau ila tu talo e manuia Pasino ala la
fia poto e mafuai Na tangia lelele falonga malele usitai Le ali e whaatonu mai Tutu ule loloto lo uneba Tautai o e la unei malanga Tafia mapu mama lolo Iyo tapa tapa Le ali e wai lo tangata Awa e te whaatali mo te O lo langa ua pei o te acha Le atua ufua fuanga E manui ai lo tangata Be a tonu
pati masisiva I le faola e ola io e maita tu mai lo lima pati masisiva I le faola e ola io e maita sole peso na fai pea tu na winga pea telekia ai so mai le tuana te fa aola ina I taua tu mai lo lima pati masisiva I le faola e ola io e maita tu mai lo lima pati masisiva I le faola e ola io e maita sungai tu ia na winga tuai ua o mai aso e ngatai e so mai a Yesu e te olai mama wai o le filemu tu mai lo lima pati masisiva I le faola e ola io e maita tu mai lo lima pati masisiva I le faola e ola io e maita tu mai lo lima pati masisiva I le faola e ola io e maita tu mai lo lima pati masisiva I le faola
Yesu iloto Faalele lunga olea Ielo atuele nanona Ielo atuele nanona Ielo atuele nanona Faalele lunga olea Ielo atuele nanona Ea fio Yesu iloto Ole sanga waya au maya I te tonu ala uloto I te tonu ala uloto I te tonu ala uloto Ole sanga waya au maya I te tonu ala uloto E a fio a Yesu I uloto Alele luga ole ea I lo atu ele nanona I lo atu ele nanona I lo atu ele nanona Alele luga ole ea I lo atu ele nanona E a fio a Yesu I uloto Ole file mu'u au mawaina I te tonu ala uloto I te tonu ala uloto I te tonu ala uloto Ole file mu'u au mawaina I te tonu ala uloto E a fio a Yesu I uloto Alele lunga ole ea I lo atu ele nanona I lo atu ele nanona I lo atu ele nanona Alele lunga ole ea I lo atu ele nanona E a fio a Yesu I uloto Alele lunga ole ea I lo atu ele nanona I lo atu ele nanona I lo atu ele nanona Alele lunga ole ea I lo atu ele nanona E a fio a Yesu I uloto
Loving
mai ua e fefe Olo ainga e te malolo Fai ai lau anio Fo iloa i le ainga E peo leo i watoe a o aina Fo iloa i le ainga E peo leo i watoe a o aina
o te olai mo oe o te olai mo oe o oe le ala o kumoni le ola I le whaatua tua o te olai mo oe o te olai mo oe o oe le ala o kumoni le ola I le whaatua tua o te olai mo oe o te olai mo oe oe le ala o kumoni le ola I le whaatua tua o te olai mo oe o te olai mo oe Yesu o le ala na oe te olai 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 Yesu o le ala na oe te Tapena le malanga Saunilo utangata Pamama lo loto Falogo ma e mata koto Falo ile bala ai Ofule o kutang Matala matalo Avega ia aua megalo Tula I mai tato tau te taua Ia manualo Yesu Keriso tato tai tai E te sosoani Tula I mai tato tau te taua Ia manualo Yesu Keriso tato tai tai E te sosoani Tula I mai Famalo si mai Tula I mai Yesu e malo ai Tula I mai Famalo si mai Tula I mai Yesu e malo ai Soli pala le tili Le li I faito ngā piti I le suafa o Yesu Lo tele ma ia mautu O la faa tutua Le afionga le atua Le sulo tato pae Male mala mala mayo wala Tula I mai tato tau te taua Ia manualo Yesu Keriso tato tai tai E te soa soani Tula I mai tato tau te taua Ia manualo Yesu Keriso tato tai tai E te soa soani Tula I mai Famalo si mai
imai, Yesu e malo ai. Jura imai, Amago simai. Jura imai, Yesu e malo ai.
pea mawhainga tā. Pasosonga ua malo si mai wala ngonai o le vai vai. O nisi ua wha vai vai i le taua ma ua toi fo i tua. Ai tau iwi pea ma wha malo si toi titi o mai le uma. Au tato malanga pea i le ala fe tau i pea ma whainga tā. Pasosonga ua malo si mai wala ngonai o le vai vai. O nisi ua wha vai vai i le taua ma toi fo i ai tua. Ai tau iwi pea ma wha malo si toi titi o mai le uma. Tato ta momo he pea lava wala tamai le ngata anga. Wa o moi miti i le nanu o whatali mai a Yesu. Te fia whanongo atuia i le tala o Yesu a fio mai. Awa ua lewa ona o whatali i le aso sawa i le matai. O te fefe i se mea winga e se pe ao o mai le aso. O leo paia ua siti a e whata si mai a i ao. Ai talo wha i le loto maa awa o mai le whasalanga. Ai le foi mai ne i le atua talo wha wai o ti whalua. O te fefe i se mea winga e se pe ao o mai le aso. O leo paia o siti a e whata si mai a i ao. Ai talo wha i le loto maa awa o mai le whasalanga. Ai le foi mai ne i le atua talo wha wai o ti whalua. Tato ta momo e pea lava wala tamai le ngata anga. Mo moi miti i le nanu o whatali mai a Yesu. Te fia whalongo atuia i le tala o Yesu a fio mai. Awa ua lewa ona o whatali i le aso sawa i le matai. Tato ta momo e pea lava wala tamai le ngata anga. Mo moi miti i le nanu o whatali mai a Yesu. Te fia whalongo atuia i le tala o Yesu a fio mai. Awa ua lewa ona o whatali i le aso sawa i le matai. Awa ua lewa ona o whatali i le aso sawa i le matai. Awa ua lewa ona o whatali i le aso sawa i le matai. Yesu yo noto alele lunga ole ia lo atu le nanona ia lo atu le nanona ia lo atu le nanona alele lunga ole ia lo atu le nanona fio Yesu yo noto sanga waya amaya I te tonu ala unato I te tonu ala unato I te tonu ala unato sanga waya amaya I te tonu ala unato fio Yesu ino loto alele lugaone I lo atu ele lanona I lo atu ele lanona I lo atu ele lanona alele lugaone I lo atu ele lanona fio Yesu ino loto Ole file mua o mawaina I te tonu ala unato I te tonu ala unato I te tonu ala unato Ole file mua o mawaina I te tonu ala unato fio Yesu
ma fainata. Yeah, yeah. Mana tua o le vasa so upe au mafa. Uma pela foi o le loto fa atua. Yeah, yeah. Mana tua Yesu o lo o te fa ileva From Yesu tatu te mapuai tani mafale wa mai. Leva fai so tato poto ona fai tatu te malu yo na afalu me malon si ufuma. O Yesu lea lo fa aola. Le samia malu matangi filemu. Ay, time me all the fall, I'm a solo day. Yeah, yeah. Ay, for it, time me, my fatia. And though I like Kerisiano money, it time me to find a car. Yeah, yeah. I am a maloina, and it's a mawaina, only fia. Ay, time me all the fall, I'm a solo delay. Yeah, yeah. Ay, for it, time me, my fatia. And though I like Kerisiano money, it time me to find a car. Yeah, yeah. I am a malorina, and it's a mawaina, only fia. Yesu tatu te mapuai tani mafale wa mai. Leva fai so tato poto ona fai tatu te malu yo na afalu me malon si ufuma. O Yesu lea lo fa aola. Le samia malu matangi filemu. From Yesu tatu te mapuai tani mafale wa mai. Leva fai so tato poto ona fai tatu te malu yo na afalu me malon si ufuma. O Yesu lea lo fa aola. Le samia malu matangi filemu. From Yesu tatu te mapuai tani mafale wa mai. Leva fai so tato poto ona fai tatu te malu yo na afalu me malon si ufuma. O Yesu lea lo fa aola. Le samia malu matangi filemu. Thank you.
Yesu tau tai lo wa Ile ngalu male afa Ia tau nu ule malanga Ile nu fili filia Ua o ilo ale matai moni O fea fio a i o ia Ia pau ole matangi Ua o ilo ale matai moni O Yesu o ia le matai Ole matangi ma le sami Ua o ilo ole matai moni O Yesu o lo wali Ua o ilo ole matai moni O Yesu o lo wali Yesu tau si mai Ia awane ia upala ai O ati ngā mawhai ngata O iau a au olo uola Ua o iloa le matai moni O fea fio a i o ia Ia pa au ole matangi Ua o iloa le matai moni O Yesu o ia le matai Ole matangi ma le sami Ua o iloa ole matai moni O Yesu o lo wali Ua o iloa ole matai moni O Yesu o lo wali Sauni ama fa atua tua Ua tato iai I whai ngata Alulolo mafui e mawha Yesu ole malu a papa Ua o ilo ale matai moni O fea fio a i o ia Ia pa au ole matangi Ua o ilo ale matai moni O Yesu o ia le matai Ole matangi ma le sami Ua o iloa ole matai moni O Yesu o lo wali Ua o iloa ole matai moni O Yesu o lo wali
Italia e tangata Iola e paavamau Ia mulu nau nau lama Ai oi pataua nau Italia e tangata Iola e paavamau